Che canti? Già partito? No, no, devi cantare a te, che c'è che canti? Non lo so, guarda. Massimo! Claudio Baglioni, dai! Quinto pizzicato. Claudio Baglioni? Ma sì, dai, Claudio Baglioni. Senza base, senza base. Che cantare? Io le parole non le so più. No, lo scusa, che cantare? Mi devi aiutare però. Ho capito, ma che canzone canti Claudio Baglioni? Aspetta, devo... Un aiutino! Scusa, hai ragione, perché non c'è un attimo di... esco dal negozio, sono un attimo di devaglianti. Un aiutino? Eh sì, vedi che aiuta tu. Sono 800 fagioli. Come ti aiuto? Vabbè, cantiamo... facciamolo, chiediamo a Claudio, guarda roba quanto, la trovo insieme, assieme. Won't be alive. Smoking in your eyes, come dà, Chiari? Eh. Zero. America's fashion, that's it. Una volta ero bravissima, eh? Ma pure io. Una volta ero bravissima. Poi sono cresciuto. Questa la conosci? Gino Paoli? Una lunga storia d'amore? Ah, aspetta, adesso vediamo un po' se le parole, se me le ricordo. Quando ti ho vista arrivare Bella così come sei Bella così come sei Non mi sembrava Possibile che Possibile che Tra tanta gente Tra tanta gente Che tu ti accorgessi Di me Che più vicino che non te sentono Più vicino che non te sentono E' stato come a volare Qui dentro camera mia Più forte Qui dentro camera mia Come nel sogno Come nel sogno Più dentro di te Io ti conosco da sempre e ti amo da mai Io ti conosco da sempre E ti amo da mai Fai Fai Finta Finta Non lasciarmi mai Anche se Dovrà finire Prima o poi Questa vita Storia d'amore Storia d'amore Ora è già tardi Ma poi è già tardi Se tu te ne vai Se tu te ne vai Fai Finta che solo Per noi due Passerà Il tempo ma non passerà Questa Ci saluto a tutti Ciao Ciao Buonasera Laura Buonasera Eccoci Come stai? Come va? Tutto bene? Tutto a posto